Semboyan menanamlah hari ini agar kita bisa panen esok hari. Rasanya akan sulit menjadi kenyataan bila kita tidak menyemai setiap hari, karena bila ingin menanamlah hari ini, tentunya harus memiliki bibit yang sudah kita semai beberapa hari yang lalu. Nah, bayangkan bila kita tidak melakukan persemaian, kita tidak menyemai setiap hari, maka apa yang akan... Kita tanam hari ini, jadi itu sebabnya sahabat beli selalu menekankan di sini kepada sahabat adalah bagaimana rutinitas bertanam organik menjadi kunci penting dari konsistensi. Kemudian kita juga tidak merasa bosan bila kita melakukan kegiatan menyemai, menanam, apalagi kemudian panen itu kita lakukan setiap hari. Nah, bila kita menyemai setiap hari seperti yang dilakukan, maka... Setiap hari pasti ada saja, sahabat. Tanaman yang bisa kita pindah tanamkan ke lahan. Lahan saya tidak luas, beli tidak masalah, sahabat. Sesuaikan dengan kemampuan sahabat dalam mengelola kebun. Nah, kemudian ketika panennya bisa setiap hari, maka akan sangat menyenangkan. Itu yang terjadi pada anak beli si koboi cilik. Bagaimana semangatnya di pagi hari? selalu melihat tanaman apa yang hari ini bisa dipanen. Itu menyebabkan sahabat kegiatan bertani organik bagi apalagi terutama bagi anak kita, sahabat, itu akan menjadi menyenangkan karena menjadi rutinitas yang begitu mengasyikkan. Tidak lagi menunggu sampai tanaman kita berbuah, kemudian tanaman mati karena tua, kemudian kita semai lagi, itu akan membuat terutama anak-anak itu menjadi sedikit bosan. Jadi usahakan agar bisa panen setiap hari seperti si koboi cilik, maka menanamlah setiap hari dan agar bisa kita menanam setiap hari, kita juga harus menyemai setiap hari dan sesuaikan dengan luasan lahan, luasan kebun yang sahabat miliki. Nah, berbicara mengenai menanam, hari ini beli akan menanam sahabat karena sudah ada beberapa tanaman yang sudah siap kita pindah tanamkan. Nah, kebetulan pada sore hari ini, beliau akan praktekkan bagaimana cara memanfaatkan kunyit, sahabat. Kunyit dalam rangka kita pindah tanam, jadi kunyit di sini memiliki peran penting, sahabat. Bila kita melakukan pindah tanam dan pemanfaatan kunyit ini, sahabat sudah beli aplikasikan sebelumnya, jadi berdasarkan pengalaman. Sebenarnya masih banyak sekali manfaat kunyit bagi tanaman, bukan hanya bagi kita tapi bagi tanaman juga sahabat tapi beli akan berikan di video-video berikutnya di sini beli akan fokus bagaimana memanfaatkan kunyit dalam rangka kita pindah tanam bagaimana manfaatnya bagaimana cara aplikasinya tentu dengan cara yang paling sederhana seperti yang sering beli terapkan di video-video balik organik TV Nah pertama sahabat tinggal ambil kunyit sahabat Karena beli di sini tanamnya dikit Makanya beli juga menggunakan kunyitnya sedikit saja Jadi cukup segini Kemudian sahabat parut Bila sahabat memiliki blender silahkan di blender Nah mengapa kunyit ini sangat baik Bagi kita maupun bagi tanaman Jadi, jadi bukan hanya untuk manusia saja sahabatnya Tapi juga untuk tanaman Karena di sini sahabat Kunyit ini sudah terbukti memiliki yang namanya natural antibakterial dan natural antifungal. Nah, kedua zat tersebut memang melindungi kita, manusia juga melindungi tanaman kita. Kemudian di sini juga ada anti stres, anti depresan bagi kita manusia. Tapi bagi tanaman juga mungkin itu bisa jadi berefek sahabat karena apa? Karena ketika pindah tanam sahabat, akar tanaman banyak mengalami luka, terputus. Kemudian di sana tentu tanaman akan menjadi stres. Nah, harapannya dengan menggunakan kunyit Tingkat stres tanaman ketika pindah tanam menjadi bisa sedikit dikurangi. Kemudian ketika kita menanam biasanya akan diganggu oleh semut sahabat ya diganggu oleh semut tanaman yang baru pindah tanam karena apa karena akar yang putus akar-akar yang putus akar-akar yang terluka itu biasanya memiliki yang namanya karbohidrat di dalamnya sehingga menarik perhatian semut nah turmeric atau si kunyit ini sahabat dalam banyak artikel berbahasa Inggris yang beli baca salah satunya dari artikel dari Delhi dari India sahabat di website wwwthebetterindia.com di sini dikatakan bahwa Turmeric atau kunyit ini bisa menjadi Unrepellent atau dalam bahasa Indonesia disebut sebagai pengusir semut karena senyawa di dalam turmeric atau dalam kunyit ini tidak disukai oleh indera penciumannya si semut sekali lagi semut memiliki indera penciuman di antenanya dan kunyit ini sahabat sangat tidak disukai oleh antena atau reseptor yang terdapat dalam antena semut itu dan belum lagi dipercaya Turmeric atau kunyit ini, sahabat, memiliki efek sebagai growth hormone atau zat perangsang tumbuh bagi beberapa jenis akar tanaman, sehingga komplit sudah manfaat dari kunyit yang bisa kita dapatkan. Ternyata, kunyit tidak hanya berguna bagi kita umat manusia, tapi juga bagi tanaman. Nah kemudian sahabat siapkan lubang tanamnya sahabat ya, kemudian siapkan air satu ember, kemudian masukkan kunyit yang tadi kita parut, dimasukkan, kemudian kita aduk sampai merata. Nah apakah boleh menggunakan uh, limbah jamu beli? Karena mungkin di sekitar rumah sahabat ada yang membuat jamu. Bisa sahabat gunakan limbah jamu tapi jangan sampai menggunakan limbah jamu yang sudah kemarin apalagi yang sudah dua hari yang lalu Usahakan gunakan parutan yang masih segar Hitungan jam masih bisa lah tapi jangan gunakan yang kemarin diolah kemudian kita gunakan sekarang karena apa? Karena sudah biasanya sudah terjadi proses fermentasi dan zat-zat yang ada di dalamnya sudah mulai berubah sahabat Nah kemudian kita ambil sahabat ya kita ambil secukupnya saja, kemudian beli akan siram Tanaman yang masih di polybag seperti ini. Yang belum kita cabut, sahabat ya. Nah, siram seperti ini, sahabat ya. Oke. Okay. Kemudian setelah itu, sahabat tunggu. Dan sekarang silahkan untuk dipindah tanamkan. Jadi membasah ini juga mempermudah kita mengeluarkan dari polybagnya, sahabat. Selain memang manfaat yang kita dapatkan dari penyiraman turmeric yang tadi. Nah, sahabat bisa lihat. Di sini pasti ada saja akar-akar yang putus. Dan biasanya... Aroma dari akar-akar yang putus ini beraroma manis sehingga disukai oleh semut. Nah itu sebabnya banyak sahabat yang setelah pindah tanam itu um, langsung dikerubungi oleh semut di lubang tanam. Jadi penggunaan turmeric atau kunyit ini juga bisa menghalau atau menyamarkan aroma yang disukai oleh semut. Selain memang bisa menyuburkan juga. Nah, simple kan, sahabat? Ya, sangat simple, sangat mudah, dan bisa kita aplikasikan dengan sangat mudah. Kemudian, yang itu lagi juga sama caranya. Jadi, sahabat tinggal siram, apakah ampasnya ini tidak disaring, lebih tidak, karena di sini ada bahan-bahan organik juga. Nah, jadi siram seperti itu, kita biarkan sampai mengering, kemudian kita keluarkan dari polybag. Oke sahabat cukup sampai di sini video beli semoga penjelasan tadi jelas ringkas dan mudah sahabat aplikasikan dan jangan lupa sahabat bagi sahabat yang kemarin bertanya beli apakah kaosnya masih saat ini sudah ada lagi kaos Bali Organic TV official seperti ini sahabat bisa dapatkan di Shopee tetap semangat dan jangan lupa untuk selalu berusaha menanamlah hari ini agar kita bisa panen esok hari sampai jumpa lagi di video-video beli berikutnya.